Imong gingot? Sa imong gingot? Sa imong gipangutana? Asing ko na. Kurasa? Asing ko na sa. Imong nangutana mo kag oras. Na kay lakaw? Kung ko'y lakaw. Nganong nangutana lagi kag oras na kay lakaw? Wa may lakaw ako. Nangutana maligi kag oras. Ano ko'y lakaw? Nangutana maligi kag oras. Ha? Nangutana maligi kag oras. Oras. Mainom na po siguro kag tuba no. Woo! Eh, nagbusag. Ha? Nangutana maligi kag unsang orasa. Sirado na ron ilang isyang oy. Ha? Sirado na ron ilang ati isyang kung namaligya og tuba. Ha? Sirado na. Isyang. Hindi nakakaapas dito. Sirado na ilang lula isyang. Dula isyang. Itong namaligyan tuba, mga imong palitan nag tuba. Sirado. Sirado.